Hambai, haino hai chini media friend no. Tinini dino hwnkhe chwng belai tongthokmani, tamni hwnkhe tini mo tini second time in support, ano support khaina phaima bagwi chini dara song borok ano support khaina hinwi 25 Nutun Bazar ni Malbasani ang IPFT ni candidate Pranab Tripura. Support khainani joy jukto khlaina bagwi borok ano support khaina bagwi bono ang sak baithang khe lamsogo tei party ni khe bono lamsogo. O Brojo Nandopara, Salka Korbuk VC. Belai kheno omo chini ogi weak point tongmani. Tini bongni netritwo aste aste chwng kwplai khlainai hinwi ang mone khlaio. Haini bagwino norok joto jara media friend tongnai norok saimano chini IPFT ni already hawa change wngwi thangkha, game changing wngwi thangkha. Chwng saimano je IPFT ni daily daily joining program bising chwng saimankha, 25 Nutun Bazar Malbasa o IPFT kwplai wngna thangwi tongo. Hambai. Nandopara ni wngwi 10 families kao, hwnkhe oro chwng 32 voters wngo. Hai phano chwng baksa ba BJP ni, baksa ba Motha o tongmani, chwng tabuk da o ba IPFT o phaikha. Tamo hwnkhe obo chini je candidate, je ani mote ba tei je chwng je youth tongnai ba je sinai borok, chini candidate ni samungno chwng nukjak. Kuno kuchugo bwswk tong bo siya, chwng boni samungno chwng chajagwi chwng bono kwplai khainani muchugo, bono chwng support khainani muchugo, aswkno. Long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Bibhinno party yakar phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bibhinno party yakar phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Phainai 12 tarikh Damari o vote rwi kwplai khlai de. Khlai de, khlai de. Phainai 12 tarikh Damari o vote rwi kwplai khlai de. Khlai de, khlai de. IPFT! Long live! IPFT! Long